Ньурбалар тумус туттар киһилэрэ Варвара Петрова быйылгы үбүлүөйдээх сылын киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтииргэ улуус салалтата тустаах үлэни сүрүннүүр. Үбүлүөйдээх сылга анаммыт тэрээһиннэри Үөдэй нэһилиэгиттэн саҕалаатылар. Манна Варвара Андреевна памятнигар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Ити кэннэ нэһилиэктэр ыккардыларынааҕы көлүөнэлэр эстафеталарын саҕалааһынын биллэрдилэр. Бу эстафета чэрчитинэн хас биирдии нэһилиэккэ аччаабыта иккилии тэрээһин ыытыллыа. Манна төгүрүк остуоллар, үтүө дьон аатын үйэтитэр сыаллаах көрсүһүүлэр ыытыллыахтара. Оттон биһиги нэһилиэкпитигэр Варвара Андреевна үбүлүөйүгэр бэлэмнэммиппит Саҥа дьыл инниттэн. Биһиги нэһилиэкпитигэр бу олунньу 19 күнүгэр нэһилиэктэр иккардаларыгар буолар күрэх тэрээһин саҕаланыыта бүгүн биһиэхэ Ньурба улууһун баһылыга эстафетаны туттарыахтаах. Ол кэнниттэн дьэ бу Ньурба оройуонун бары нэһилиэктэрин кэрийэн ноябрь ыйга биирдэ түмүктэниэхтээх. Биһиги бу Андреевнабыт биһиги эрэ нэһилиэк буолбакка, улуус, республика биир киэн туттар государственнай деятелэ. Киниэхэ анааммыт оттон биһиги элбэх хаартысканы хомуйаммыт, араас сериянан бэлэмнээтибит. Ону таһынан киниэхэ анааммыт кинигэ эмиэ уоһитта сыллаахха бэлэмнээн бэчээттэппиппит. Уонна кыра да буоллар биһиги бу оскуолабыт бэйэлэрэ эмиэ туспа бэйэл оҕолоругар диэн анаан Үчүгэй баҕайытык дьэ били бардаххытына бэйэҕит көрүөххүт. Уонна эдэр ыччаттарбыт хаамай үчүгэй диэн бу биһиги улуу чулуу дьоннорбут Варвара Андреевна курдук үтүө дьоннорбут хойутун хойут эдэр ыччаттар кинилэр тутан хабан хаалыахтаахтар бу хайдах дьоннор олорон ааспыттарын ол иһин онно үлэлэһэбит. Оттон биһиги кинини кытта үлэлэспит дьоннор буолан бэйэтин илэ харахпытынан көрбүт, кэпсэппит, кинини кытта тэҥҥэ үлэлэспит буоламмыт сүрдээх үчүгэйдик билэбит. Ол иһин биһиги аны кэлэр ыччаттарбытыгар кинилэр биллиннэр, көрдүннэр диэн оннук тус сыаллаах үлэлиибит. Нэһилиэк, улуус, республика киэн туттар дьонун аатын үйэтитии Ньурба улууһугар улахан суолталаах. Маны ситиһэргэ уһуйаан саастаахтартан саҕалаан, ытык дьон олохторун, кинилэр үлэлэрин билиһиннэрэллэр. Үөдэй нэһилиэгин оскуола-саада бу хайысхаҕа үлэтин тиһигин быспакка ыытар. Детсад ааһыттан уонна бу начальнай кылаас ааһыттан оҕолор төрөөбүт дойдуларын историятын дириҥник билэн киһи оттон бэйэтин төрөөбүт дойдутун историятын биллэҕинэ кини үрдүккэ туохтаах үөрэхтээх киһи буолан тахсар диэн сыалтан биһиги кинилэргэ аан бастатан тураммыт историяны үөрэтэ сатыыбыт холобура бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларын историятын чоһул хайысханнан Холобура, туох чинчийэр игин үлэлэринэн дьарыгырабыт. Инньэ гынаммыт бу Ньурбаттан төрүттээх холобура государственнай деятеллэр уонна туох биир дойдулаахпыт тарбыт эмиэ улууска даҕаны буоллун республика дойду хайдарыгар туох өҥөлөөхтөрүн биллэрэммит холобура оҕолорбутугар бу кыраһаастарыттан кинилэргэ ол ону иҥэрэн иитэ үөрэтэлии сатыыбыт. Биллиилээх государственнай политическай деятель Ньурба, Горнай, Абый уонна Муома улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Варвара Андреевна Петрова төрөөбүтэ 85 сылын бэлиэтиир тэрээһиннэр Ньурба улууһугар саҕаланнылар. Мантан ыла сыл устата тустаах хамыыһыйа көрүүтүнэн-истиитинэн араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Сыл түмүктүүр тэрээһин республика киинигэр аны кыһын ыытыллыа. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.